Witam serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. No tak kilka dni pod rząd YouTube przypomina mi o tym, żebym namawiał osoby, które oglądają mój kanał, ale nie subskrybują, namawiał ich, czyli was, tych, co nie subują mojego kanału, do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam was, bo jest was coraz więcej. Poza moimi stałymi subskrybentami, jak i również subskrybentami, którzy mnie wspierają poprzez YouTube'a lub Patronite'a. Więc gorąca do was prośba. Wystarczy kliknąć subskrybuj, następnie dzwonek, abyście byli informowani na bieżąco o nowościach na kanale Tank Models TV. No zapraszam was też do sklepu, oczywiście tankmodels.pl. Dobra, to tyle. A jak widzicie, wreszcie pojawił się ciekawy model dotyczący pancerki w skali 1,72. Jest ten model godny pokazania wam unboxingu tego modelu, chociaż mini art nas bombarduje cały czas, jeżeli chodzi o stugi trójki AUSG. Dzisiaj mamy produkcję z lutego 1943 roku. Taki model już się ukazał. Jeżeli będziecie mieli po lewej stronie, w górnym i w dolnym rogu, odnośniki do tego modelu, ale ten model jest specjalny, ponieważ jest to stuk, który w zestawie posiadamy w tym momencie zimowe gąsienice. I tutaj powiem wam, jest bardzo mało modeli, producentów, którzy oferują nam właśnie zimowe traki do czołgów, czyli one są te poszerzone, tak? I te również traki nadają się do modeli Panzer trójek, jak i również Panzer czwórek. Nie wszystkich, ale tych na równi produkowanych ze stugami 3. Tak prezentuje się Artbox. Numer katalogowy to jest 72103. Standardowy taki układ graficzny od Mini Artu. Chciałem tutaj też zaznaczyć, że Mini Art wcześniej był firmą ukraińską. W tej chwili przeniósł się do Polski i z tego co słyszałem, dużo lepiej im się tutaj żyje w Polsce i tak naprawdę Mini Art jest już polską firmą. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo opisany ten Artbox, znaczy ten model, że jest to model właśnie z 270, wcześniej był Abstellung 904, wschodni front, wiosna 1943 roku. I teraz tak, jak się prezentuje z boku ten model? Proszę bardzo, tu przede wszystkim mamy, jeżeli chodzi o firmę Mini Art, mieści się na Wspólnej 70 w Warszawie. I uwaga, proszę zwrócić uwagę. Angielski, ukraiński, polski, niemiecki, espański, to znaczy hiszpański, nie? Mamy wszystko napisane w tych językach. Jeżeli chodzi o właśnie tutaj mamy pokazane, że model plastikowy w skali 1,72. Ten zestaw zabiera model, działa samobieżnego, farby i klej nie są uwzględnione, czyli nie zawiera farb. Następnie mamy tutaj z drugiej strony pokazane 3 wersje malowania, które są automatycznie opisane. No i mamy kartografa mamy kalkomanię. One są naprawdę bardzo dobrze wydrukowane, nie ma z układaniem tych kalkomanii na modelu żadnych problemów. No i teraz tak, jeżeli chodzi o model, tak, spód, czyli to wewnętrzne pudełko jest bardzo twarde, więc zgniecenie tego na krawędziach jest praktycznie niemożliwe. No chyba, że ktoś żebrał wieloryba, położył na to ewentualnie telewizor 55-calowy. Środek już jest mniej zabezpieczony, więc jak tu coś trafi, no to może przebić opakowanie. I proszę bardzo, tak prezentuje się zawartość tego pudełka.
Tak jak mówię, to pudełko się naprawdę przydaje, jeżeli skleimy model. O, inny kolor mamy instrukcji. Teraz tak, tak prezentuje się, proszę bardzo, zawartość, to znaczy torebka, tak, z częściami do tego modelu. Tu chciałem też w imieniu kolegi podziękować firmie Mini Art, która, tak jak ja mówiłem wcześniej, bez problemu wymieniła mu, otrzymał po prostu kompletną ramkę z silnikiem do Thunderbolta w skali 1,48. Po prostu wiedziałem, że koty są wredne, no kolega ma koty, no i niestety kot uszkodził na tyle silnik do Thunderbolta, że po prostu nie nadawał się do wklejenia. I po napisaniu maila do MiniArtu otrzymał oczywiście elementy potrzebne do ponownego sklejenia samego silnika w Thunderbolcie. Więc tutaj ta firma działa rewelacyjnie, bez żadnego problemu, realizuje reklamację. No to ciężko nazwać, powiem wam, reklamacją, ale jest bardzo prokliencką firmą. No i teraz tak, mamy instrukcję. Bardzo fajny układ graficzny jest. Niestety nie znajdziemy nic w języku polskim, jest tylko i wyłącznie opis w języku angielskim. Mimo to, że firma jest w Polsce. Co my mamy? Za to mamy ostrzeżenia, tak samo w 4 językach, że przy stosowaniu kleju, farb wszystkie prace należy wykonywać w przewiewnym pomieszczeniu i tak dalej. To już sobie przeczytacie, jak zakupicie. Teraz tak, druga strona, no to zobaczymy, jak będą umieszczone te malowania. Mamy pierwsze malowanie. Następnie tutaj proszę bardzo, że tu jest Tungeschutz 199, front wschodni 43 rok, wiosna. Następnie proszę bardzo, tu mamy elementy, wykaz elementów i w zależności, tu mamy na przykład układ jezdny, proszę bardzo, w ilości 2 sztuk i tu mi brakuje, tak, mamy oczywiście bardzo ładnie wykonane z dobrej jakości blaszkę fototrawioną z elementami, bardzo fajne właśnie elementy, znaczy drukowane. Następnie na drugiej stronie mamy kolejne party, znaczy części, no i tu mamy oddzielną właśnie ramkę z elementami, właśnie z tymi gąsienicami zimowymi. Tak samo, bardzo dużą zaletą Mini Arta jest to, że mimo to, że to jest skala 1,72, sprawy związane na przykład z peryskopami, z wizjerami w wieży, wykonane, czy też peryskopy wystające, tak, ten wyleciało mi, otwierany, krzyżowy. Peryskop jest również uwzględniony jako przezroczysty element, że po prostu lipko, czyli Judasz, można powiedzieć, 13 apostoł, jest szkło, przez które dana figurka umieszczona w środku będzie dobrze widziała. Tu mamy kolejne elementy, 2 ramki. No i tu już widzimy zmiany, bo widzę, chociaż nie wiem, nie jestem pewien tego. W każdym razie tu widzę, że jest płyta dopancerzona przodu. No i powiem wam tak, ten model, jak ja go sklejałem, zauważyłem, że ktoś w internecie napisał, że miał problem z dopasowaniem góry, że szpara powstaje. Jeżeli się źle przymierzy, źle wklei, fakt, wszędzie powstaną szpary. Ten model jest tak precyzyjnie zrobiony, że po prostu no, trzeba naprawdę mocno być zmęczonym, nieuważnym w tym momencie, w czasie sklejania. Ten model jest naprawdę rewelacyjnie dopasowany, tylko trzeba odpowiednio, w odpowiednich etapach, tak jak producent tutaj zaleca, ten model sklejać. Mam nadzieję, że są już jacyś widzowie, którzy ten model wykonali. Ja nie mogę mieć żadnych zastrzeżeń do tego modelu, z tym, że oczywiście to nie jest model dla początkujących modelarzy. Mogą nie mieć na tyle cierpliwości, żeby wszystkie te elementy skleić po prostu, chyba że no, dość długo to będzie trwało i będą mieli samo zacięcie. Takim eliminującym wielu początkujących modelarzy, ewentualnie takich raptusów, może być to, że układ jezdny, gąsienice
gąsienica dokładniej jest ogniwkowa. I tutaj mogą mieć niektóre osoby z tym problem. Tak jak podkreślam, niektóre osoby. Ja kiedyś też sklejałem właśnie takie ogniwka. To był jakiś model Unimodelsa. No powiem wam, trochę się namordowałem. Jakieś ogniwa mi uciekły, kolanka bolały, ale znalazłem, dokleiłem. To był chyba któryś z beta, więc tam są większe, posłuchajcie, te ogniwa, ale na przykład te 3476, niby duże ogniwa, ale trzeba było mocno je tam dopiłować, żeby ładnie układały się, nie odstawały jedno od drugiej. No i mamy kolejne etapy sklejania. Tutaj będę ponownie powiem, że na przykład, ale to zaraz jak dojdziemy do tego. I tu mamy sklejanie całej góry. Tu właśnie przyklejając ten element, górę, do podwozia, do dolnej części kadłuba, no i trzeba bardzo dobrze dopasować. Najlepszy do tego jest klej, posłuchajcie, z pędzelkiem. Na przykład taki. Ja bardzo lubię te kleje. Jest czerwony, niebieski albo po prostu przezroczysty. Czerwony jest, te kolorowe kleje o tyle są dobrze, że widzimy, gdzie ten klej nam wpłynął. Po podkładowaniu czy malowaniu modelu nie widać tego. Ale mamy fajnie, że mamy ślad, że tu nam klej wpłynął, a tutaj jeszcze się nie udało. No i tu mamy kolejne etapy, tu mamy właśnie te przeszklenia, mamy 3 zamknięcia włazu dowódcy, możemy sobie zrobić otwarty kompletnie, zamknięty kompletnie, daje nam to wiele wariantów. Bardzo ładnie są też wykonane elementy typu właśnie MG, narzędzia. Tutaj jeżeli chodzi o linę, no to niestety są tylko same szekle. Nie ma samej liny. Producent tam tu mówi, że można użyć na przykład jakiegoś drutu, no ewentualnie sobie dokupimy, ewentualnie sami z cieniutkiego drucika 0,1 możemy sobie skręcić linę. Płytę z MG należy praktycznie na samym końcu wkleić. Ja sobie wkleiłem dużo wcześniej, ciągle je ułamywałem. Tak samo te elementy fototrawione od drugiej strony płyty. Mój błąd po prostu. Nie ma nic tutaj przepraszam, miliarda. No i finał, tak naprawdę. Tu mamy z tyłu jeszcze fototrawiony kosz. Możemy sobie też skrzynię zamontować zamiast kosza. No i oczywiście zapasowa gąsienica zimowa. Ewentualnie standardowa jako dopancerzenie boków stuga. No i teraz farby. Jakie nam farby podpowiada, jakich farb użyć, jakich firm farb użyć do pomalowania. Więc na pierwszym miejscu bardzo fajnie cieszy się jest Vallejo. Następnie mamy Mr. Colora, mamy oczywiście AK Real Color, Mission Model, bardzo fajnie, no oczywiście Amo by Mick Jimenez. Amo farby są naprawdę bardzo dobrymi farbami. Co do Mission Models, jest polski dystrybutor tych farb. Nie miałem jeszcze styczności, ponoć są rewelacyjne. Tamiya, ok, tutaj po prostu z Tamiją trzeba walczyć z kolorystyką, żeby uzyskać, mieszać i tak dalej, więc ja dziękuję za takie rzeczy. No i mamy tutaj kolejne malowania stuga. Wszystkie są zimówki, ale tu można bardzo fajnie właśnie sobie poszaleć z tym zimowym kamuflażem, jeżeli chodzi o właśnie przycierki, spływające zimową tą farbę. Dokładnie ta farba to mogło być jakaś farba akrylowa, ewentualnie wapno. No i kolejne malowanie, to już sobie kto, gdzie, jak jeździł, to sobie obejrzycie po zakupie tego modelu. No i teraz najwyższa pora otworzyć, no nie otworzę, tak? Moment. Udało się. Po prostu z boku. Bez obrazu. No i mamy tak, jedną ramkę mniejszą z układem, z kołami. Tu jeszcze powiem coś na temat kół. O, i tu zaczynają się właśnie zimowe gąsienice. Czy zmienił się plastik? Nie, chyba nie. Zimowe gąsienice. O, i widzę zmianę.
I zaczniemy, posłuchajcie, od tej małej rameczki. Zauważyłem zmianę, ponieważ do tej pory Mini Art pakował blaszkę z kalkomaniami w taką kopertkę. Tu widzę, że już troszeczkę chyba przyoszczędzają. No, jest to pewien koszt, tak? Ale powiem, jeżeli będzie ktoś z Mini Artu oglądał, to powiem wam, że tam bardziej to tak ekskluzywnie wygląda, taki frontem do klienta, wchodzimy w buty klienta i to takie wow jest, nie? Że na pewno te elementy nie ulegną, mówię o blaszce i kalkomanii, że nie ulegną, powiedzmy, jakiemuś uszkodzeniu podczas leżakowania w pudełku. Tak to się prezentuje. To są właśnie elementy przezroczyste peryskopów, oszklenia, wizjerów w czołgu. Ok. A teraz zjeżdżamy z kamerką. No i jedziemy z tym koksem. Posłuchajcie, no akurat w rękę wpadła mi ramka B. Tutaj jest bardzo dużo elementów też do innych wersji, więc proponuję dobrze zapoznać się z instrukcją. Jak te jakościowo? Nie widzę żadnej zmiany, no bo wiadomo, że ta ramka jest najczęściej używana, ale nie widzę tu żadnych już problemów, jeżeli chodzi o detal. Detal jest naprawdę wyśmienity w tym modelu. Mam nadzieję, że doczekamy się innych modeli w skali 1,72, które Mini Art produkuje w skali 1,32. Nawet może być z wnętrzem. Właśnie zaraz wam pokażę na tematy, właśnie tu są też fronty 2, trzeba patrzeć, co się wkleja. No i teraz tu jest właśnie a propos włazów, tutaj mamy, gdzie jest moja magiczna różdżka. Tu mamy 3 włazy, jeden możemy otwarty zrobić, totalnie zamknięty, bez peryskopu nożycowego, o właśnie. I tu mamy tylko uchylony, powiedzmy, tą klapkę, osłonę, tak jak tu mamy zamkniętą, uchyloną i tylko sobie wystawiamy peryskop właśnie nożycowy. Detal, jakość jest rewelacyjna, to są bardzo dobrze też spawy wykonane. Zaraz zobaczymy, zobaczcie tutaj na przykład, jaki jest detal na tym stugu. No to jest moim zdaniem w tej chwili najlepszy stuk 3, to w wersji G, na rynku, jeżeli chodzi o skalę 1,72. Tu nie ma to tamto po prostu. Też taka ramka wspólna dla większości modeli. O, tutaj widzimy właśnie te płyty dodatkowe do pancerzenia. No i tak prezentuje się na przykład boczna ściana dolnej części kadłuba. Tak prezentuje się dolna część wanny kadłuba. Detal jest naprawdę bardzo fajny. Ja mam jedynie tutaj zastrzeżenia do pewnego elementu, ale to zaraz wam powiem. Dobrze, mamy tą ramkę, o właśnie, ta ramka. Takich ramek mamy 2 sztuki. I powiem wam tak, jeżeli chodzi o składanie kół, ja na przykład chcę skleić, co najpierw sobie pomalować te koła, bandaże. Uwaga, na tych bandażach są napisy. I następnie sobie je złożyć i nałożyć na model. To jest trochę utrudnione przez to, że jak się przyjrzycie na tył koła, tam są takie bolce, ale jest jeden tylko bolec. Widzicie taką tu przerwę? Dobrze widzę, bo już kurczę też. O, tutaj jest taka przerwa mała. Tu przydałyby się 2 takie przerwy. I o, tutaj macie wyraźnie to pokazane. I powiem wam, złożenie, spasowanie tych kół, żeby nie było żadnych problemów, no to trochę czasu zajmuje. Najlepiej to robić na dolnej części wanny, czyli na tych elementach, ale wtedy można sobie skleić te koła już na stałe i tak jak ja na przykład chciałbym sobie oddzielnie pomalować, powiedzmy, bandaże, no to tutaj może być problem.
Tak prezentują się koła napędowe. I widzicie, że są dwa rodzaje tych kół i właśnie tu są te różne wersje produkcyjne, bo tutaj mamy wewnętrzną stronę. Proszę bardzo, żebyście bliżej zrobię, żebyście widzieli. I tu są na przykład te dwie wersje produkcyjne. A co do napisów, mam nadzieję, że kamerka to złapie, bo są napisy na bandażach kół jezdnych. No i też bardzo dużo takich małych elementów jest, na które trzeba uważać przy wycinaniu. Kolejny to jest ramka D. Tu trzeba też zwracać uwagę, że różne wersje produkcyjne, znaczy inaczej, w różnym okresie produkcyjnym były zmieniane błotniki. To zapraszam do obejrzenia pozostałych unboxingów. To jest ramka DC. W niektórych jest D, inna litera mała. I właśnie różnią się między innymi chociażby błotnikami, kołami, no i jeszcze paroma elementami. I tu mamy ramkę CA. To jest ramka z tym koszem. Właśnie, tu mamy tę ramkę z tymi skrzyniami, które możemy sobie zamontować właśnie na tyle pojazdu. Zaraz wam pokażę, tutaj chodzi o tą część, tutaj. Tu mamy tą gąsienicę zamontowaną z właśnie szerokimi gąsienicami, czyli tymi zimowymi. One są poszerzone, ale zaraz do tego dojdziemy. Bo są takie i takie gąsienice. I tu mamy po prostu skrzynki, które możemy sobie złożyć i następnie nałożyć na model. No i kolejny. Tu niestety część elementów nie używamy. Na przykład tak jak to są chyba te elementy, które pozwalają nam fartuchy założyć, które miały chronić czołg przed małokalibrową bronią przeciwpancerną, odłamkami. No na pewno nie chroniło to przed artylerią przeciwpancerną. Chodzi o te blachy zwisające po bokach stugów. Tu mamy uszy, te właśnie, znaczy to są tak pętle te, które zakładamy na szekle w razie czego awarii, do wyciągnięcia stuga z opałów, czyli z błota, albo ściągnięcia po prostu z pola walki. MG, lewar. I tutaj właśnie tak, mamy gaśnicę, mamy korbę do odpalania. Na te elementy proszę uważać, potrafią uciekać i to tak mocno. Tutaj jeszcze jedną rzecz zwrócę uwagę. Rany, chyba tej ramki nie pokazałem. Te elementy to są właśnie osłony chłodzenia silnika. No i właśnie już jak jestem przy tej ramce, to tak się prezentuje. Dobrze, to mamy to. Mieliśmy skrzynki. Błotniki były, a mi się pomerdało właśnie. Koła też były. No i zostają nam tutaj takie gąsienice. Dobra, tylna część góry kadłuba była. No i mamy tutaj właśnie te ramki z zimowymi gąsienicami. To sobie odłożymy na później. A tu w jednym z elementów producent nam nie wycina gąsienic. To są standardowe gąsienice, tak? Które montujemy przy innych modelach. A tutaj mamy gąsienice zimowe. Widzicie, o ile są szersze, są specjalnie takie poszerzone te gąsienice w stosunku do gąsienic klasycznych. Te gąsienice są bardzo często poszukiwane przez modelarzy i można je dostać z żywicy często i spory koszt często to bywa, dodatkowy wydatek. No i tak prezentują się te gąsienice z zimowymi. Tu warto też, muszę pokazać, że jak przyjrzycie się, to jest górna taśma gąsienic, ta, która na rolkach jeździ.
jest super wyprofilowana, właśnie tak jakby wisiała na rolkach górnych. I takie są dwie gąsienice. No i z drugiej strony tak się prezentują gąski. Model naprawdę godny polecenia, godny pokazania, bo w tej chwili, jeżeli chodzi o 7.2, to trochę lipa jest z wartymi naprawdę pokazania modelami. Są takie modele, ale to w dużej mierze są to modele po prostu już takie średniej klasy. A tu mamy pojedyncze ogniwo. No i cóż, dobiegło to końca, 25 minut, wyrobiłem się. Bohaterem dzisiejszego unboxingu oczywiście był Stuk 3G z produkcji lutowej 1943 roku. No i oczywiście zapraszam do subowania, lajkowania, komentowania, wspierania. Jeżeli będziecie tym modelem zainteresowani, to pod filmem w opisie znajdziecie bezpośrednio link do tego modelu, a jeszcze poniżej do wszystkich modeli w skali 1.72 od Mini Artu. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.